Kha leng huai. Thu dangdang khempeuh, i lungsim sam khempeuh suah khek in ah Topa mai zong ni. Tu sung teng damloh tawh a tuamtuam nasep zong naicing mel khawng zong kingah khol lo kawmkal ah bil khawng kah toto cih khawng maw, sinkhamna leitung thu i nuai lam en leng bel sinkham bekbek hi. Ahi hanah Topa et cianah ei sinkhamnate bangmah hi kei inah, tovei nuntak sungin Topa maipha mah zong ding i zakzak mah hitaleh Topa kammal mun khat hong siksan dih ning ei. Johan a lian 2 a neu 17. Pasian in leitungah a Tapa hong sawlpa pen mawhsakna thukhenna thuak dingin a hong paisak hi loin, leitung mite a honkhia dingin paisak hi zaw hi. Leitungah mawhna tawh, dawimangpa tawh omkhawm inah, pel lo inah, tunin ama i ngupkhiatna le mangpaisuknate thudon lo in i om khak a, mangbang inah, buai inah, leitung thu nong mengcipin i om ciangin khatvei ngaihsut ding ka lungsim sawm hi. Tua hi tan tunin Topa mah tawh kinai inah, dawimangpa khut sung pan inah kipekkhia inah, Topa maipha mah zong a nisim nuntaknate ah ama mai zon cinten ding hoihsa ing. Ngina thunget manah la khat, Khupno hong pai o le, Khupno i thangpi na kithakhan tumsa David Khami la mate, Zinmang lai tual lenna cih pen tunin ei a ding inah hoihsa ing. Tua la sanah ding ngeingai inah hong pai tang. Tua ciang thungetna khat nei inah i hunte Topa kiang ap ni. Jesu hong pai lo hileh lametna a nei lo ding a, leitung tawmveina nuntakna tawh neih ngong a choh ding hi a, tuninah leitung gentheihna le haksatnate ngen ngen ding hi lo zaw a, nuntak thakna i kai nading vantung thu ngen ding hi zaw hi. Dawimangpa hong khimna paninah Topa mai khatvei zonginah thangah takinah hi la sa ni. Zinmang lai tual lenna, kim bang zingsim lei-a, vuakvak Jesu sun ni bang hong tang a, lungdei ni bang cinna, van tokhom tuang nusia, it huai lote, Halleluiah. Itna tui hong luan lai. Ka pilna hang hi lo, ka siamna hang hi lo, ka dikna le ka hoihna hang hi lo. Itna in maisak zo, itna in siangsak zo, tua i hangin sapna dang nei nawn lo. Topa ka huhtawpna dong phat ni, nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan vanglian tawh hong thawi, ka kisap theihna tua sisan bek hi. Gun le kham hang hi lo, gun le kham hang, neih le lam hang hi lo, neih le lam hang, nopna taktak Jesu, nopna taktak Jesu lo buang om lo. Jesu sungah, hi. Ka kisap theihna tua sisan bek hi. Halleluiah, Topa. Oh, halleluiah. Lungdam ngei maw, lungdam ngei aw, Topa. Oh, ka kim ka pam un lungkhamna le ngal ngimnam lo tai, Topa. Oh, hih leitung na tawntung kip lo ding hi ci nong ngen a kammalte tu na tengin phawk ngei, Topa. Dawimangpa'n ko teng khem in ah, Topa, hong meng in ah, ahi hangin ah, Topa, nang a hang bek in ah. Amen. Oh, a zingcip leitung khuavak sak dingin na tapa nong kumsakna thute Topa tuni nong kitelsak in ah hong nei theisak ahih man nuam in ah min kong pahtawi hi. Topa ngaihmuang khai mukha kom le Topa tuni lawng kik in langkhang lo sak kik in na tate sungah nopna taktak le deihna taktak tawh tuam ing a cin. Amen. Topa ka mawhna uh bangzah tan lian ta le nong itna lian zaw tawntung ahih manin na tate tuni hampha kisa luang Topa. Amen. Tuni takin Topa nangmah tawh tawmvei sung hun kong zat khawm ding uh ah Topa lungdamna thu bek mah pulak thei a, leitung thu le Topa thu dangdangte lo nangmah thu bek pulak thei dingin na tate hong zang ngiat inla, nong pulak khiatna kammalte sungah Topa na Kha Siangtho kote sungah a thuk zaw a dai, a thuk zaw a lian zaw a zai zaw in Topa nangmah nong mop ta in ka hunte khempeuh Topa lasakna, sermonnate, na minphatnate, tetekhannate Topa nangmah minthanna ahih nading uh cinah Jesu min tawh kipatna la yang tawp dong na khut kawk mun suang kiapin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Tuking bole. Hebrew lian 13 a neu 16. Khat le khat tungah thuhoih kibawlin na kihuh dingun mangngilh kei un. Isaiah a lian 40 a neu 8. Topa Bulapa ka pulh hi, ahi hangin Pasian kammal ko tawntung ding hi, hong ci hi. Paunak a lian 1 a neu 7. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, mihaite in pilna le thuhilhna don lo uh hi. Korin masa a lian 13 a neu 4. Itna neite lungduai in migih hi. Itna neite in hazatna lungsim nei loin zong kisa thei lo hi. Late nambat 23 a neu tang 1. Topa pen tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Johan a lian 3 a neu 16. Pasian in a Tapa a um mi khempeuhte in kisia lo a, a nuntak tungtung nading na, nuntak tungtung a na a ngah nadingin a Tapa khat bek a piak dongin leitung mite it hi. Matthai a lian 5 a neu 15. Mei a vak khit ciangin kuamah in lawhkhuh lo hi. Meivakna mun sangah koih zaw a, innsung khempeuh a tangsak hi. Matthai a lian 5 a neu 14. Note pen leitung mite ading khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawn-a a om khua kiseucip thei lo hi. Late nambat 23 tang 1na. Topa pen tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah kisam kei ding hi. Late nambat 145 tang 9na. Topa pen mi khempeuh tungah hoih a, a bawlsa na khempeuh tungah hehpihna a nei hi. Pulak tha lem pak kei na tawm. Tua zawh ciang Piangpu maw, sum ap ding, sum dong ding na Pa Kap Pau le Pa San No. Tua zawh ciang a lungdam kohna le la om bangbang kizom suksak mai ni ngei mate. Tua ding tuni tak pen kong ngen ding bang ngei leng dang ciang biakpiakna man ciang ciah pah loh ding mate, nekna dawnna pikza le a chui om cih hong zasak ing. Ngen a i mabante kong ngen bangin a pai ni ngei leh. Tawi sumpite apna nei ni maw? Halleluiah, i na sang pen tawh ngit a, a kohte hong cing hong kem nungta kong biak uh Pa aw, nangman mimal kim thupha nong pia a, nasem silbawlte ahi zong Topa nangman thupha nong piak a, lawhcinna, cidamna, mavanna, daupaina nong piak man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuinin nangma dingin kong khenkhiat uh nong piaksa sum le paite nangma khut sungah kong ap uh hi. Nangman thupha hong piaksak ngiat ta la, khamangthang khat teitei ahi zongin ah, gilkial dangtak khat teitei in noptawmna le gilvahna le nangmah tawh kinaizawkna hong hisak ngiat ta in. Sumte Jesu Khrist min suan nangma khut sungah kong ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Kung e de le la kuamah din tua kei na. Ding mai ning ei kei. A mai zong i din lo a sawt ciang maw ci zong ling thei pian. Ding zelzel dan hi. Ding mun lo leng la. Minute 5 gen hi, minute 10 na kigen dei na. In. Sa bekbek na leng zong kham thei in mate. Helh zel cih dan pian hi tua kei. La khat hong sa nuam ing. Ina ka la thulu ding pen Topa hoih hi cihna tawh Topa phatna nei nuam ing. Vui panin kei hong lamto a, minphual pan hong domto hi. A sang zaw a, a sang zawk nak mun dong Topan kei hong domto hi. Thanemna pan ka tha hong khauhsak a, natna pan hong damsak hi. Ka kisapna teng zong hong sik a, ka bangkim ah Topa nang na hi. Topa hoih hi, Topa hoih hi, kei a dingin ka bangkim ah Topa hoih hi. Topa hoih hi, Topa hoih hi, kei a dingin Topa hoih hi. Leivui panin kei hong lamto a, ninphual pan hong domto hi. A sangzaw a, a sangzaw nak mun dong, Topa'n kei hong domto hi. Thanemna pan ka tha hong khauhsak a, natna pan hong damsak hi. Ka kisapna teng zong hong sik a, ka bangkim ah Topa nang na hi. Topa hoih hi, Topa hoih hi, kei a dingin Topa hoih hi. Topa hoih hi, Topa hoih hi, kei a dingin ka bangkim ah Topa hoih hi. Topa hoih hi, Topa hoih hi, kei a dingin Topa hoih hi. Topa minthanna khempeuh tangtawn ta hen. Ngai tete khan ding lo, mel lo dan la sa ding. Ka lungsim sua khat suak teitei, tuni Kawlpi khong lai kikhak mata phone keu. Pasian theih lo a piang khat zom lo maw, i khuai kim teng mate, vanleng khong tabom khong khiat mang e. Ei hi taka nuam takin nui philphel na, Topa min phat hampha. I unaute mah nisa tang sungah, vutkhu vaikhu inah, i tui, naptui luangin kap inah, a nek ding om lo inah, kha kun hi. I vekpin dingto ning inah, thungetna khat tawh phawk leng hoih vak, hih ngalkapte lungtang a hoih lo khempeuh Topa inah a sep lah khat om lo, i vekpin ding inah thu ngen ngeingai ni, i vekin a kiko ni mate. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. O Topa, na tate hih lai santakah an kham inah, o, a lum a vot sungah nuamtak nong koih, ka lungdam hi mah hi ven maw. Inn lamah ko ka naute uh Topa, Kawlpi kim tengah tuni inah, o, ngal le sa tawh Topa, kumpi hoih lo inah, vanlam tawh kapin, thaupi tawh kapin, mite khitui luangin kapin, dahin, mau inah, tai inah, Topa, om laitakin van mankhangin nek ding om lo inah, Topa, lungleng khuangai ei tuni inah, leitung tawmvei nuntak sungin, o, pitek putek teng en sukin Topa, naupang no teng en sukin aw Topa, a zum a hiam mai a Topa hong kepsak in aw. Halleluiah, praise the Lord, halleluiah. Halleluiah, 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 amen. Topa, na muh lo om kei, na theih lo om kei. Oh, na theih lo om kei, na muh lo om kei Topa. Nang na deihna zong ko tel kei zong Topa. Oh, hong ensuk in Topa, hong nusia kei in Topa. Tun ling kilkil in ah ka pi ka pute uh, ka nu ka pate uh, ka sanggamte, ka tu ka tate uh Topa, om omna Topa, an duh ngilkialte an hong vak in Topa, linna, lauhna, patauhna, dipkuatnate sung pan omte Topa, nangman hong ensuk ngiat o Topa. Oh, nuntak khuasakna tawmvei sung leitung ka nuntak uh ah Topa, nang hong theih kei leng Topa, tunin nang hong theih nadingin na hilh suk o, na Kha Siangtho na lawng ngiat o Topa. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Topa, na kammalte van le lei a mangthang zongin na kammalte kam khat beek, mal khat beek mangthang lo ding hi na cih na kammalte tunin phawk ung Topa. Kawlgam leitang vut le vai a suak phial zongin Topa, na kammalte mang lo, leitung vut le vai a suak zong mang lo ding hi na thute hong phawksak kik in Topa. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa, tu laitakin ah Kawlgam leitangah Herod kumpipa bangin ah ngoltolin mite ci zek loin ah a that mang ding bangin ah Topa kumpi ngilote khangin ah, aw, hih banah a piannate Topa, nang bang deih ko thei kei ung Topa, nang theih lon khat zong a piang lo om kei hi Topa, nang na thei hi. Aw Topa, Kawlpi kimah Tahan sukah, tuni-in ah Topa mun lai-ah, Pidawta nan ciangah hui le tang leng ziahziah in Topa, bomtangte kikhiat in ah, mihing takpi ngamsa lah hi lo Topa, nganing lah hi lo, hih banah sih theihna, man theihna, hih bang a kibawlnate khempeuh Topa, na theih loh a piang khat zong om kei, na mu hi Topa. Aw, ka u ka naute hong cin hong kepsak in, hong liangdalsak in, hong kepbetsak in aw Topa. Aw, kum tampi ka lam un hong piaksa thuphate sung pan inn le lote mahmah zong hong kepsak in aw Topa. Hih sungah Topa nangmah kong phawk kei, hong maisak ngiat inla, nangmah ka phawk theih nading, kong tel theih nading un Topa, nangmah Kha Siangtho in ka lungtangte hong lawng ngiat in. Ka u ka naute khitui luanna, ka pi, ka pitek putekte, naunote kapin mauvin, lunglengin thumin tauvin, an duin om laitakin Topa nangman hong ensuk in, muan dang suan dang nei kei ung, nangmah bek kong pom uh hi, nangmah bek kong muang hi Topa. Ka kitangsapna khempeuh Topa nangman hong ensuk in, tha hong uan lang hilh ngiat in. Zogam sung thupha hong pia ngiat in, daihnate hong tuam ngiat in Topa, kiphatsakna khempeuh Jesu min tawh tuisuak ta in. Topa na mai hong zong dingin mimal kim za le ka za Topa nangman thupha nong piak ding ut ngiat in, tuni nopna daihna tawh nong tuam kik ding Zogam. Aw, ka u ka naute nong kipbetsak ding ut in Jesu min tawh ngapin thu ngetsak ung ei Topa Pasian aw. Amen. Tu kik ni. Lasa nuam, teci khan nuam un le sam lai ni. Om kei le worship te hun a pia i Topa. Lawp mahmah na tawh kei mang ding mai ning ei. Halleluiah. Halleluiah. Ka laisai. Hampha ngei mite, chairman pang ci dan taka mi tampi tak Pasian maipha zong nuam om dinga, ni khatin khatvei nangawn zong nek ding a nei lo mate, inn lamah mipi sapih ahi zong, saklamah ahi zong mi tampi tak om hi mah ta se leh, i Pa in hong hehpihna hih man, hih munah a biakbuk siangtho sungah amah maipha zong thei ding inn hoih hong pia in, a vot a lum tawh nuamtakin i zi tate tawh Topa in hih munah bittakin hong omsak mate. Mite thautang mai-ah gal le sa mai-ah om laitakin, hih bangin Topa in eite hun hoih hun pha khat ngahsak ahih manin i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Tunung khatvei vuk kiat tawp, tua i vuk kiat tawp nunung pen, ci mai ning, sah citang sah khat, nitak khat e. Kei nitak mawtaw hawl in a nai, nitak pen hong kiat pen Friday ni nai 5 khawng kipan pan hi cing tua ni pen. Mawtaw hawl in amau Wilson Road lam tung hiah, Papau, Padalte veng lam maw. Tua lam tung in a, tua pan a vuk lang kian tampi um a ciah ding kithawi e. Vuk lat sah cita sa i, 270 North lam ah, tua la mawtaw la highway a 10, speed 40 pen a i hat mahmah hi ta. A leng a zong pongman tai nawn lo. Ciah ding a ngaihsun leh, ma Padalte veng a ma bus station pan nai ta maw, hih request khan lut in a 56 khawng e. 56 khawng a, ai ve la leng ai ve ci. Pai pongpong. A phual ka tun ciang a vuk tam lua mahmah e, piang vet lo, lau lua e, siang en leng. Kingam nawn lo e. Pai ciang a, a phual ka tun ciang a, ka la numei khat na hi e. Sang naupang kum 21 khawng kha pa panin. Kong tun zawh kha khat khawng hi panin student visa tawh pai hi na, weekend ei cia, Dayton ah ka sanggamte kiang hawh ding hing. Nong hehpihna tawh hong paipih ve ci. Ken hong paipih zo kei ning. Tua ahih manin ah Uber a dang na sam in. Dayton pen, tai 50 le tai 6 khawng hi ta hi ve, Padalte kiang pan. Hih pen pongman pai leng minute 40 khawng hi ding in, a yang kei hih vuk lakah pen Lau ing, ken siang en ci pai. Lau ing, ken hong paipih lo ding hing. Hong hehpih in, hong hehpih in a tua. Tua le 200, 200 hong pia in ka ci le. Ok, 200 hong pia ning ci. Ngaihsun ut lo. Siang en la sum zong ip lah nawn lo. Sum zong deih nawn keng, ciah ning, kei lau ing ka ci le. Nong hehpihna in hong paipih in. Nang mai a thum in hong cancel khin ing ci. Oh, ei tak en mate, ei zong i sanggam numei khat mi gam mi lei ah hih bangin haksatna tuak leh cih khat. A sum takan dah hi na, tua lungsim lut a hong paipih ning ei ci. Pai in ah ka lungdam ko nop taktak ah. Dayton ka tun lei kikal ah truck a zong mawtaw a tawm pen 50 bek lamnawl kiden nading ei. Highway ah pen leng khat bek a tai thei, a lak kei ka tan sam tai dekdek ei, lau peuhmah ei. Senpi vel lo ei, a kiangah kilumlet, a tam lua mahmah ei ciangah. Na mun a nang kong hehpih manin kei leh. Denin kong et masa in 200 kong cin. Tamsa hi teh. A hangin ah nong piak ding tang ciang kei ut lo hi. Bang hiam cih leh kei a ding hong safety nawn lo hi. A hangin ah ka giahna ding om nawn lo. Ka bus pen hih teng pan pai nawn lo ding, zing ciang pai pan ding na cih tak ciangin ah, hehpih in nong cih kei tak ciang paipih ing ci. A zong i sanggam numei nei leng tua khualna khat i lungsim hong lut ahih ciang mate. Sanggam numei kinei ei ta ahih ciang maw. Aw, ai vei zong ci-in ah kithawi teh ta me, ka gen nopna Topa nong kep dan maw. Lamdang mawtaw bang tal kei me, ei zong highway takpi 30. Hawl ngam vet lo. Pai. US bel tua pan bel lamdang ka sak a bel ci le vuk nawtte na zawh ka ciah ciang siang sitset leuleu lam. Ka bel siang kilkel. Cia le ci le maw. Aw, sum tha la khauh a, a van la a kicing nei maw ka maw te. I ciah ciah vuk nawt, vuk la na ke nawn lo na khan. Ka gen nopna Topan kep cih tak hong kem hi guai. I pan hong kem, accident a tuakte mahmah zong a lungdampih peuhmah kang. Kuamah accident a tuak nuam kei, kuamah liam a bai nuam om peuhmah kang. Ahi zongin ah Topan i bangkim ah hong kem hi tua pen, dena ka pai tungah lungdam ko ding ka ci hi na. Chairman pan khak tam maw ci. Hong hon kik tak ciangah ei bel kei a dia take a khuan hi ve, hi pen lungdam ko kei leng hoih kente ci khat tawh mate lungdam hong ko ngei guai. Tua manin ah khat veivei ciangin ah lungdam ka ko sawh zawh, ka lungdam ka ko banah a zom hong zom leng. US ka tun zawh hih tan vei kawmkal ah khat veivei ciang ahi ding mah a sakhai nuntak zia pen. Ina chairman pan gen tungtawn thunget kawmin ka lungsimah, keima lungsimah hong suak dat, aw, kei inn lamah omte mah bangin suahtakna lunggulh a gamdangah paikhia mate. An nek tui dawn a nop tuam khak leh cia gamdangah paikhia. Zan ma leivui pana paikhia in, Pasian thugen siamte bang gen lai, i lu mahmah zong nam leng gatam leivui nam lai ding. Ahi zong khat vei ciang auci kilot dekdek kha zel e mate. Pasian hong hehpih dan. Tua manin ah Topan a itnate hong phawkphawksak zel in ah i paikhiat kum 10 zong hi nai peuhmah lo. Ka gen thei zel. Khedap takpi, sawngkauh khat peuh, hanawtna khat, dial khat cih pen innkuan ah a nei zo lo zong om ni, ko bang pasal teng bangah hanawtna khat bang ka pa tawh ko, ka u tawh kikhan gual pian ka cia hanawtna bang kizang khawm e, pasal a zang teng maw. Haza takpi zong kinei lo. Ka gen nopna bulpi ah zan ma a paikhiat kum 10 val nai het lo mate. Na khempeuh Topa hang e cia Topa tung lungdam a ko nuam lua ka hi. I pa nong hehpih in ah hih bangin ah mi gam mi lei ah mi satsa mi nuamtak a om nading gam lei ah i om khak pen hampha ka kisa ngaungau hi. I biak Pasian minthan tawntung ta hen. Topa hong hehpihna le Topa hong kepna hangin lungdam a kahkah ding lo buang a dom peuhmah kei. Aina Israel-te Topan Thuhilhkikna a lian 8 a neu 17na sungah na nopsak nading uh hih na hauhnate uh, na hauhnate uh mate bangci a Thuhilhkikna a lian 8 tua tang khat hong sim nuam ing, tua ka lungdam koh nop tungtawng a mate. Thuhilhkikna a lian 8 a neu 17, 18na sungah na lungsim sung uhah ka vangliatna uh le ka thahatna un hih hauhna hong ngahsak hi ci kha ding na hih manun kingaihsun un. Tu-in amah bangin tuni-a mah bangin na pu na pate uh tungah a kiciamna a kipsak theih nadingin na hauh nadingun vangliatna hong piapa amah ahih manin Topa na Pasian uh na phawk ding uh hi ci. I nopsakna, hih mun i tun theihna, i an nek tui dawn theihna, nisim i mevan theihna, i daupai theihna, mi gam mi lei a noptakah i om theihna pen ei zon zawh man, ei kikep zawh man le zatui zaha i nek zawh man hi peuhmah len na khempeuh hong pia pan i vangliat man, i kamphat man hi lo, Pasian a hehpihna hang vilvel hi. I Pa Pasian hehpihna hang bekbek ahih maninah hih thute na tu na tate un gam nuam gam pha a tun tak ciang mangngilh kha ding ahih maninah Egypt gamah na om lai un note muvanlai in a ta a kep bangin kong kepna, kong zun kong vaknate, an kong vaknate hoihtakin na tu na tate kiang uah na hilhhilh un a ci mah bangin mete tua lungsim in ka nuntakna hong phawkphawk kiksak zel ahih maninah tuni inah khatvei phawk, a phawk kha lo om het kei ninah khatvei hong remind kik hi ning mete. I Pa hong hehpihna hang vilvel ahih manin i biak Pasian minthanna tang tawntung ta hen. Halleluiah. Ding lo di ka ci hinah, tunung kal, kal sawn mate, tuma kal nih lai inah, bangci ding ia, ei a di i neih lian penpen mate, mawtaw i neih ko a di bang ka neih lian penpen mawtaw hinah leitung ci le sa dinginah zingsang nipi khuavak ni nasem kuan cia inah, nidanga zong ka pakna uh zong a kibang lo sel inah. Tua ka ciah ni pen pak kingawng lo ai cia lai khat tua U Thang i zat a san ngei ah kei a pak inah. Zingsang ka thawh cia ni nih ni zingsang tho inah, U Thang pen amah nai 6 a kuan den hinah. Ka thawh cianga amah tutna tungna tu lel la nai cianga a bang cia nang kuan lo maw ka ci leh hong nuihsan ziau e. Hei cianga i lung i dip kua e, bang ci diam ci leh inn lam vai pen tulai ngal le sa i cianga inn lam vai om maw ka ci leh hong dawng lo nuihsan ziau e cia bang vai hi de lo ci. Hei cianga khat veivei, tunung lam khat vei zong tuahsia zingtung ci ai cianga mawtaw kinawk kha maw ka ci leh hi lo ci. A bang hi dia leu ci. Dam lo maw nasep kuan lo ci leuleu inah. Dam mai nge ang ci ai cia. Ka lungnuam lo i cianga zunbuk lam lut lo inah ama khia pai sokin tuisa hai khat tawh tuna bang vai om ai a ka ci leh. Nasep ka kuan sawm le i mawtaw man a nih tawh ka na kisat kha mei ci. Aw hi maw ci ziau inah. Na ciang amah bia mai na mial kei a maw inah. Aw hi maw cinah kei zunbuk sung lut ziau inah. Na cianga i lungsim khat bel nuam lo e maw inah. Tua laitakinah ka lungsim sungah bang suak hiam ci leh. A laisai mawtaw man kisat kham ci leng nasep kikuan thei lo ding. Bawl ding hi leng sum le pai tampi tak bei ding. Inn lam tu laitak ngal le sa i sum le pai buai tawh a bang dan hi neu na va le ci khat ka lungsim sung suak inah. Zingsang pen zingsang ka thawh cianginah a phone-te bangte ka en ma pen ka hih masak pen bang hiam ci leh thu nge Lai Siangtho sim tua dan ka hih zial hinah. Tua ni pen ka thang dah pian e i ciak i ka lawmpa khengah tu inah amah lah phone en inah bang ci dia lo ci tua cianga. Tua le ko bek hi lo ia ka vengpa Pa Pau in phone set leuleu lawm na mawtaw kisat kham vaw ci thei hi ding ei ci a veng ta maw. Kina ko a dia pen good morning vet lo maw hinah. Tua cianga U Thang kiangah bangbang ahi zong Pasian hong piaksa hi maw lungdam i koh zawk ding hi bang hiam ci leh. Amau a mawtaw nangawn la nuam le a la thei mate Pasian inah ei bawl theih dinga hong pia lai hi cianginah. Cinah ka lungsim sung suakin tu laitakinah hih bang lang suak hiam ci leh. Hih Lutte i la phuah mate hong phat veve ning, bangbang hong piang zong mate mihingte ngelna hi le bel zingsang khuavak pham ding nasem kuan ding tua bel eima i ngelna hi ve. Ahi hanga Pasian ngelna sungah pen na khempeuh om hinah. Aw, hih hamsatna ka tuh hanginah amah tawh ka kizop nading mate amah kammal sim nading amah tungah lungdam koh nading pen kitatsat ding hi kei mate amah ka phat semsem nading amah hoihna ka muh semsem nading hi ei cinah. Tua ni in thathak tampi tak ka nasep kuan kawmah zong Pasian inah amah hoihna tampi tak ngasak e. I nuntakna tua mawtawte bek tham lo keima nuntakna zong kei a ahi loh lam e. Zan khat thu a Pasian inah kei nuntakna zong lak theihna ahi lam a thak a hong phawksak inah en bel i neihsa van khempeuh ei a dan kisa pahpah kha inah Pasian inah ama hoihna tampi tak hong phawksak maw. Inah bangbang hamsatna Hih sangin ah a hamsa zaw ka thuak zongin ah Pasian ka phatna pen mate, khawl lo a Pasian tawh ka kizopna pen, khawl lo a amah tawh ka kinai semsem ding Pasian in hong deih ahi ve maw ci-in ah, a thak a Pasian in ah, i vante hong kisuksiatsak ta se leh Pasian tawh a kinai zawkna hong neihsak maw, tua a lamdang Topa ompihna hi-in ah, i hun a sau ta zongin ah, hong phat veve ning cih tawh Pasian min phatna hong nei ning ei. I kimuh loh zong sawt in maw, sani ni kal ni bang a kimu lo hi-in ah khual kizin Pasian in cidamna hong pia, bangzah ta vai hamsa om mah ta se leh Pasian in ah, ama hoihna tawh hong zinsak zo zel maw, tua i Topa tungah zong lungdam. I zin i vahna ah zong Pasian hong kem cidam taka pawlpi mite tawh hong kimusak kik zel ahih manin ah Topa tungah lungdam kohkoh ding lo ngal mate, leiba dang om kei ci-in ah hih phatna la hong nei nung ei leh. Launa'n ka thanemna hong gen ciang, nang lo ka ko ding ken nei kei. Zumna'n ka mawhnate hong gen ciang, nang lo ka bel ding dang om kei. Hong phat veve ning, khuamial in hong tuamcip zong, hong bia veve ning, ka geelna bang piang kei zong, hong zuan veve ning, dan a huipi in hong nawk zong, bangbang hong piang zong, nang hong bia veve ning. Ka tel zawh loh thu le la om zong, Jesu nang kong muang veve ding. A piang na khempeuhte sung pan lungdam kong ko ding mu ve. Hong phat veve ning, khuamial in hong tuamcip zong, hong bia veve ning, ka geelna bang piang kei zong, hong zuan veve ning, dan a huipi in hong nawk zong, bangbang hong piang zong, nang hong bia veve ning. Ka tel zawh loh thu le la om zong, Jesu nang kong muang veve ding. A piang na khempeuhte sung pan lungdam kong ko ding mu veve ning. Hong phat veve ning, khuamial in hong tuamcip zong, hong bia veve ning, ka geelna bang piang kei zong, hong zuan veve ning, dan a huipi in hong nawk zong, bangbang hong piang zong, nang hong bia veve ni. Hong phat veve ning, khuamial in hong tuamcip zong, hong pia veve ning, ka gelna bang piang kei zong, hong zuan veve ning, dan a huihpi in hong nawk zong, bangbang hong piang zong, nang hong bia veve ni. Bangbang hong piang zong, nang hong bia veve ni. Phat Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni vek a Pasian min phat khawm ding. Amen. Amen. Topa in nuntakna hu hong kawm in, i mai-a lungdam kote ahi zongin tha ngah mahmah hang mete. In Topa in i nuntaknate amah khut sungah om, Pasian in hong kem lo hileh, i nuntaknate mah ciang zong a kisi thei mete. Lam i pai nangawn zong mawtaw a kituk ziau thei ahih manin na khempeuh ah i Topa mah liansak ding hang a, lungdam ko ding lo ngak a dang leibat nei lo hi hang. Amen. Khat veivei ciangin ei le ei, mi tawh i kiteh ciangin kilungdam zo lo den ding hi. Ahi zongin Jesu mah mitsuan le i maitai giat hi. Halleluiah. I cite hong dam ding, hong nosuah ding a mete. A veivei ciang ei haksatnate hong pen, i khitui hong luang thei a, hong kamsang kha bang uh bang pen lengguite a ngah kei zong ci ahi ve. Olive guite ngah lo, tuu khempeuh si khin, ganbuk khempeuh a hawm khin zong bang ci a, Topa mah ka phat tete ding. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen, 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 amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. I nusiat ding hi, iplah ding bangmah om lo. Tua ahih manin eite Pasian i phatna, Topa adingin thu i ngetna, Pasian adingin i nasepna khempeuh i masuan ding bek hi. Halleluiah. Amen. Tuate Pasian phat tak, lawp taka Pasian i phatna pen tua i masuan ding bek hi. Halleluiah. Amen. Tua nuntak tawntungna hong pia i Topa tungah i lungdam ding lo ngah a dang om lo. Amen. Halleluiah. Midang khempeuh sangin ci ahi ve. Pasian ukna le ama deihna sungah nuam i sak ding thupi zaw hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua i Topa khut bengna pa tua na. Halleluiah. Halleluiah. Amen, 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 amen. Na khempeuh sangin, leitung na khempeuh sangin, mihing i kha khat manpha ka sa zaw hi ci. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua manpha sak in nungsang pen, en manpha kei i cih theihna a thu om nawn lo. Amen. Amen. I nuntakna kha, kha pen manpha lua hi mawk ahi. Amen. Tua i kha damna hong pia, cidamna hong pia lai, hu hong diksak lai Topa tungah lungdamna zahzah phat ziahziah ding. Amen. Amen. Kha Siangtho tawh hong en, maitai ding lawp piak ding hi. Amen. Amen. Topa tungah lungdam tawh ziahziah ding, hong ziahziah ding. Kha Siangtho tawh cih la tawh Topa min phat ziahziah ni maw? La sa khawm, Kha Siangtho tawh la sa khawm. mahmah phat leuleu ding maw. Amen. Amen. Topa min le ama thu ah ka maizum ngei kei ding. Ama thu le, ama thu le a singlamteh ka pahtawi ngei thuk zaw, sang zaw in. Hallelujah, praise the Lord. Topa lungdam ung e. Hong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong mawhna hong hopihna. Amen. Hong lunggulh hi, khatvei lai, hong lunggulh hi Topa, i kul hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. I Topa hong hehpihna hi. Vanglianpa Pasian, ka lungsim sung khiatna mai nuai kong zuan. Kisaptheihna suakkhia, kiniamkhiatna tawh kong zuan. Hatna lukhuhte, ka ngah thuphate nang lo piaksa hi. Na khempeuh nang kiang pan hi. I hehpihna hang bek hi. Manna pahtawina nang ngah hi. Hauhna gualzawhna nang a hi. Thuneihna khempeuh nang a hi. Ka dingtan theihna nang a hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tawh kong kong zuat theihna kilawm lopi mah nong sanna. Nong itna bek hi Topa. Oh Topa, a hoih pen i nei aw. Uisi nangawn lellel Topa na hoihna mu a, a tate nangmah, nang le kei a hoih pen i nisim i lo mu ding. Jesu Topa, i lo sawmna, i tangsamna khempeuh Jesu khut sungah kuan ding a, na sa tawh nel khawm i tung a na hawl zong. Oh, amah khut sungah seh ding zong. Amah sa Topa, amah khut sungah ki-ap ding a. Ka diktat theihna nang hang hi, na sisan ka sianthona hi, na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi, nong itna bek hi. Kilawm lopipi hong sang Topa na tua lungdam lo. Na mai nuai-ah Topa beel puan sia siang sia lo e. I mah ta leh hong it Jesu nangmah a nuam mahmah. Amen. Hallelujah. Lungdam ding sim lo a na hong kei. Tuni Topa lungkham mite lungnopna na sisan a manphat sia Topa. Mimal kim tungah nangmah in a thakin ah hong lawng ta hi. Topa aw, khat veivei ciang ka kampau khial uh om kha mah, ka gamtat khial uh om. Ahi zongin ah kote khialhnate hong thuk ding hi lecin ni khat zong a lungtat zo lo ningte hi. Topa, hi mah ta se leh na khempeuh ah nangma sisan hang kote lungnop khamuanna ngai. Hong maitaisak in, hong lungtuamsak in, hong taimasak na hih manin ka nuam mahmah. Hih thute a ciamkim dingin mimal kim thupha hong pia ta in. Ka sung ka lai uah Topa nangma hopihna aw nemte nangmah in hong zasak kim ciat ta in. Neu pen pan lian pen dong nangmah in thupha hong pia ta in. Tuni in nam ngah tapa na sathau nilh Sia Cin Cin a ding thu kong ngen uh hi. Kote a ding kitangsam tasakte nangmah hong pulaksak ta in. Kha Siangtho nangmah hong zatsak in. Thupha hong piaksak in. Lau theihna, dimkuat theihnate nangmah hong kipelhsak ta in. Topa na kammal tampipi Topa nangmah in ama nuntak sung na sungah hong luangkhiasak ta in. Nong zawhpihsate lungdam ko in ka neih lai hun khempeuh Jesu nangma khut sungah a thakin hong ap kik uh a nungta vanglianpa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, khut beng ciat ciat. Minute 45, nai 10 in zawh sawm ni maw? A gen dih bel computer ang puak ai ci teh slide khat hong kik leng a dang khan pai dih ziau lel in a, khuavak dong kigen zo lo dih. Ngai Jesuan. Ia nga lo maw? Ia gol a nga lo maw? A direct a hi ziau dia. Kiang hong pot limlim ngai maw? Tomin hi ziau dia. Aw, kata hi a sau de da de. Tua zom da ni. Lam nek tektek dih dan hi ngei. Ngah kei peuhmah le zani a ngah lai. Zani khangnote tawh maw, i sungah Pathfinder ka hihna uh ah in, nungkum thapai a rapture thu na gengen kai ve. A ngai uh diam bel thei lo, khangnoten maw, a ngai uh a le thei dei ve. In a tawpnate, o rapture den kei maw hong ci ei ciangah a khawl ta mai nei ci. Nungkum maw tua tawl ngah hin. Hi khat bek slide kong lak hi na tampi tak maw om lai. In ai zong a dang mete. Bible study cina, a Bible study maw tukum bel ahi nungzui hihna tawh kisai maw hin, a khangnote tawh na kikum hi ung. Nih vei ong live deda veng un maw. A tua lo, a dang ka live lo ang, a na sinsin hi ung, a ci maw hin. Tukum teh a themkhat amau a pan ina, bangci dia, a Lai Siangtho a theihna uh zong maw, pawlkhat in a tua le a lunglut deuh zong pawlkhat a ong om ta cih zong a pawlkhat ka muhna hi. Pawlkhat in bel a phamawh sak ol kei maw hin. A thu ngai di cih theda amau, tun kei bang tuni sermon hi na amau, i sermon te thei ding cih theda, a sermon kua le ci, a sermon pa thei lo ci khawng zong om ai maw, tua dan khawng zong om. Ei zong tua dan piang ngei la li cia maw, amau a tuam deuh ke ci zong hi tuan khang maw in. In, tunia tawh kisaina hin rapture in 2024 cina, hi tawh kisaina ei pau ina a thulu ka na let uh takteh, 2024 ah rapture ong tung ek thei ding hiam ci. A thulu khat veng lak nuam lai kai ve. Question mark pai maw, sua question mark. Question mark pen ong tung ding hi a ci lo kai maw. A sia cin ina ci pawlkhat in 2024 ah rapture tung ding ci lang tung mahmah lo ci. 2024 ah tung ding ci lo maw ken. In tung ek thei hi ci tua gen nuam masa hing ci a masa. In tua hang pen pawlkhat in a view pen a tampi tak om ai ve. In rapture tawh kisai hi sungah kei suai lian bel keng, kei na ken suai leng heu a kitel zu tam ka cihna khat om ai sung maw. In a masa penpen a pre-tribulation rapture ci. A masa penpen a hih ei tuni tak i gen ding pen hih a tung penpen i muhna ai ve. Muhna tuamtuam om ai ve tampi tak. In a masa pen hih a khiatna bang hiam cih leh gimna lianpi ong tun ma lengto ding hi ziau. Tua pen kua teng in a hih sungah a letkhan hiam cih leh Khristiante lakah fundamentalist a cihte maw, in fundamental te na sang, Baptist te na sang, Pentecostal te na sang, tua khit teh Evangelical a cih maw, tua teng a tamzaw in ah sang hi ci, tua sanna maw. In, tuate hi post tribulation te pawl leuleu pen a nihna pai phot ni, mid tribulation mah ne, a kitel deuh ding nang pai zal ning hi leh, i sungah rapture pai ding hi ci ei ve. Hia Topa Jesu si, hia rapture leng ding, rapture i len khit lian teh kum 7 sung maw, kum 7 sung i sungah gimna lianpi om ding. Tua khit teh second coming hi, second coming om ding ah kum 1000 mang ding. Topa thungetna bang, Topa thungetna, vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen i cihcih pen kum 1000 manna. Na gam hong piang ta hen a ci, i sungah mang ding a, i kum 1000 i man khit takteh i sungah kua tawh mang khawm ding hiam cih leh, Jew mite le ei Jew ahi lo Gentile mite mang khawm ding. Tua khit tak kum 1000 i man khit takteh eternity, tawntung manna. Tua pen a tamzaw Khristiante i up maw. Ina pawlkhat i up leuleu pen bang om hiam cih leh, hia kum 7 hi ding a, kum 7 pen kum 3 le langah, kum 7 le a lang lianah, a nunung lamah, a nunung lamah, hih gimna lianpi cihsa manga thum le lang a nunung lamah, buaina maw, gimna taktak hong piang ding, tua gimna hong tun ma lengto ding cih ahi ve, a kilamdanna maw, themkhat a dangte kibang. Post. In hih post tribulation leuleu tak cianga, a 7 years, hih kum 7 sung khit tak cianga i man khit takteh rapture hong om ding. Rapture om in a, tua hi cianga hih sungah lengto ding, hih sungah thuak ding, tua khit takteh bang vantungah Topa Jesu tawh om ding in a, kum 1000 mang ding a, tuaksuk kik leuleu ding ci, tua upna maw. Hih diak, hih sung bangah kua teng om thei ding hiam cih leh, hih post tribulation i upna, Seven Day te om ding. Tua khit takteh, hih Anglican i cihte maw, Anglican, tuate, Reform i cih tawh, Lutheran i cih, ei kiangah bel om khol lo hi maw. Ei kiangah bel Seven Day te pawl cih, om kha in cin, Lutheran lian om tam tel keng, ka Kawlgam ah zong om tam. Hi na, tua hi cianga, hih dana muhna om maw. Hih sung leuleu tak ciang bang, no wrath, dena i gen kum 7 sung a lang, hih kum lang masa pen bangmah hehna hai kibaw nai lo, hih sungah, hih ni sung citciat ah bang om hiam cih leh, hehna om khit hi, hih sung zong. Baw, bang ci dia, a min lak mangngilh zel a, tribulation. Gimna lianpi, tua zong nawk kha ding. Tua zong nawk kha, va ciam kha veve ding, tua sung mun pana, pawlkhat zong na leng toto ding hi a ci om ahi ve. Upna maw hin. Tua hi cianga, kua man pen ding hiam cih, kitel lo in a, ei a tek mansa pen. Tua hi cia. Ei a tek mansa hi cianga, a kilim nial lolo ding in a, ahi hang, tuni a i gen ding pen hi a tunga, ei a maw, pre-tribulation, ei a ci ziau ni na ei upna maw. Hi na hih kum 7 manna bang a gen leng, kum 7 manna sungah, Lai Siangtho sungah zong maw tua om. Tua bek tham lo in a, Judah te i a ngeina, rapture om tak ciangin a, rapture Topa Jesu tawh i om khop takteh bang thu a kigente hiam cih leh, a tangthu in gen leng, kitenna, ahi na, nupa kitenna, tua dan in a, Lai Siangtho in a gente ahi ve. Hin mopawi vai tawh kisai in a, Judah te i ngeina khat gen lehang. Judah te in a mo a pi ding tak ciangin a, tangvalpa in a a zi zuthawl pia masa hi ci ei maw, zuthawl pia in a, Tua zuthawl a piak khit takteh ei pau in ah, a meitan ci a, ciaptehna bawl. Tua khit tak ciangin ah va ciah hi ci. A ciah khit takteh a pa inn ah a om nading, a zi tawh om nading khan maw, secret chamber ci-in ah khan sim, ahih kei leh bang hi a, khan neu khat a zi tawh om nading bawl hi ci. Tua teng a bawl khit takteh a zipi dinga pai kik hi ci. Tua a zi a pi ding taktakteh gen lo hi ci ahi ve. Tua hi ciangah nungakte tua hi a meitan khit liante, zuthawl a piak khit liante, nungak ahih nak leh, aw, kei hong kipi ding, bang hong kipi ding, bang hun teng kipi ding ci-in ah kiging tawntung in ah om den hi ci. Hin tua tawh kisai in ah, nungak a pil ngate a kiging mete, a kiginna, nungak a haite tua a kiginna, bang hun a tua zipipa ah hong pai dingin ah a zi dinga hong la ding hiam cih thei lo. A zi dinga a lak khit takteh bang ci hiam cih leh, a zi pen mi tungah lak pah lo hi ci, mopipa in ah. A tua hi a pa i a inn a lamna, tua a inn khan sungah a zi pen ni sagih sung sel phot hi ci ahi ve. A zi. Tua khit takteh bang, pawi sima a paite kiangah, oi, ka zi hi ei, hong phuah. Ahi na, a zi, ka zi zahtakin a hoih hi cih tua a lah hun om hi ci. Tua pen a Judah te i a ngeina, mopina tawh kisai maw. In, tua tawh bang a ngaihsun leh hih a zi a sel sim pen bang tanvei sawt hiam cih leh, ni sagih sung sel phot hi ci. Ni sagih sung a zi sel khinkhian, a tenpih dinga bang ci, la khin. Tua khit takteh, a pawi takteh bang ci, a zi a pawi simte khia a lah hun ngom hi ci. Hih pen i Lai Siangtho le Judah te i ngeina tawh a na kituahna. Kum sagih le ni sagih maw. Ni sagih vantungah, ei bangci a thaman kihawm huna i om ding. Korintu masa lian thumna ahi zongin, Mangmuhna lian 19na ahi zongin, thaman kihawmna tua hun sunga i hun zat hun ding le a zi pen bangci a, zipipa in a zi pen khanah mipi a muhsak ma maw, tua a sel sim khinkhian. Nuamtak amau i pre-honeymoon ci mai ding maw, tua a zat hun tawh a kibang hi cih tua. Ngeina tawh lah kituak in ah, i Lai Siangtho tawh zong kituak maw, ei view dan. Tun dena i cih tua i gengente pen hih a dang, upna a dangte na ngai lian le amau mansa nawn bel lo dei, pa thugen aw ci lian. Mansa, ken zong hih a nuai a te a pen Google a sin kai ve. Amau a pen en mansa lo i cia tua pen man i piak ma dong maw. Quiz question dana a bawl in study bawl. Man i piak ma dong a next kipai thei mahmah lo. A man i piak disa en la mansa mahmah lo i cianga. Vaisa maw, ki study kibawl thei vet lo e maw. Hih na hih sungah, pawlkhat maw i mawk hi lohna. The end times in the context of Daniel 70. I hih sungah, i phawk dingah cih leh hun beina hun pen, hunte hi cih maw, times i cih. Tua i ciah hun pen i bang, aw hih sungah pawlkhat bei, hih sungah bei zel, lakta hun zong a hun zui-a a na om totona. Hih in bang hong gen hiam cih leh, rapture pawlkhat in a om lo ding hi mete, rapture pai khin hi. Ahi zong, tua pen i ngak hi lo hi. Ci zong Topa Jesus second coming, hong pai kikna bek a ngak hi ci zong maw. Hih in hun tawpna te ci i phawk ding. Khat bek a thu piang ding lo, khat vei bek a piang ding hi lo ci. Tua i phawk gige ding maw. I Lai Siangtho sung en leng rapture omna, rapture khiatna pen bang hia? Tampi tak om e khiatna, 20 kim bang om maw, hih in a diakin a bang phawk ding hiam cih leh laktohna. Hong kilato ding, mete, hong kilato ding, ahih kei leh haksatna hong tung ding in ah, tua lai munah ei haksatna panin ah, haksatna i tuah loh nadingin ah hong kikoihna. Mikang pau in ah evacuation, zinling in ah tua mun dangah hong kituah, hong kikoihna. Rapture pen Lai Siangtho sung om lua, mete, tua a hun zui-a a na pian to zeuhzeuhna, mete. A masa in ah kuate mu hi a, Enoch mu hi ve, ahi na. Enok Pasian in a bangci, la to. Koi lai tung hiam thei lo, ahi na. Elijah a lak nai thei na, Elijah la to. Ahi na. Philip leuleu, Philip leuleu tak ciang a bangci, amah pen vantung a leng hi lo in a, mun khat pan a mun khat a tuah ziau. Ei maw, Ethiopia mangpa tawh vantung a leng hi lo in a, hih sung mun a tui a phum khit tak ciang amah mun dang ah, Pasian in a na tuah khit a. Tua zong rapture mah a kammal zat a. Tua hi ciangin a rapture i cih tak ciangin a koi sung mun ah ei pen hih leitung a buaina hong om kum 7, a nunung kum lang sung pen buaina hong om ding ahih teh, tua mun ah ei pen om lo ding, Pasian in a hong sengto ding hi mawk a, mun khat ah. Tua hun pen bangci, tua pen rapture i khinkhian hi cih tua i phawk ziau ding. I Lai Siangtho sungah om kei, koi sungah Lai Siangtho ah na mu, tuate pawl tawh bang a khiatna pen i tel ziau ding maw, Pasian in mun khat ah hong seng pak hi. Tua hong senna a man khit tak teh bangci, rapture a man hi ziau maw. Hi in second coming, Topa Jesu hong pai hun ding le rapture hun pen kibang lo hi ci maw, tua a masa a i muh khol ding hi sungah. Hi in second coming, Jesu hong pai kik tak teh ei pen bangci ding, Jesu tawh a mang ding a paikhawm ding hi ta hi ve tua. Ei pen Jesu nih vei hong pai kik ding pen a ngak ding kei hi lo in a, tua a paikhawm ding, a mangkhawm ding hi ta. Ei ngakngak pen rapture hi in, Jesu nih vei hong pai pen a mangkhawm ding a, tua pen a diakin a maw, i upna hi zaw cih maw tua. Next slide pai le lo. Nam thum. Tuni rapture hun pen a koi bangin a hong piang thei ding hiam cih nam thum tawh etna nei nuam hi ve. In a masa penpen in a, fig tree cin, fig tree. Ei pau in a theikung. Thei zong a nam tampi. Israel ah pen a thei nam tam tuak mahmah danin i pai lian lo hang maw. In, ahi zong hih theikung tawh gentehna ahi nak leh, thei hoih nam ahi nak leh Israel te a gentehna hi ci. Tua pen i zakzak i theihtheihsa ahi na. In hih tawh kisai in a, khatvei theikung le leitung hun bei ding khatvei sermon ngei ka ve hih tungah. 2018, May kha ni 14 ni Donald Trump in a Jerusalem pen Israel te i, bang hi a, capital city maw, a khuapi dingin a hong ciapteh, hong khin khit teh, a mai kha takte sermon ngah dihdih ka hih ciangah, ei ci, tua ni ka gen, i phawk lai hiam thei lo, ken phawk ka hi ve maw hi in. Hun bei ding tawh kisai ka sermon a nih veina suak lo dia maw hi, hih theikung tawh kisai maw. Hih thei pen, Hosea a lian 9 a neu 10 en a en leng, hih theikung pen bang tawh thei pana singgah masa, ei bang le anpal, thei pana, thei a min takte a kilo masa, tuate pen Israel i le a hoih deuh nam mete. Israel i na pu na pate uh pen theikung tawh hong genteh hi, ci zong maw. Jeremiah a lian 24, a neu 5na sung i sim leuleu tak ciang bang om hiam cih leh basket, hih lawh sungah maw, thei a hoih lo le a hoih mu in a, a hoihte le Israel mi a na gentehna Israel a hoih lo zong bang hong genteh lam, Israel nam mah hi in a, theikung ahi nak le Topa Jesu in a, a theikung pen samsia hi maw. Theikung pen thei et le, bang ci, hih theikung na si hi ci ahi ve, gah, sorry, na gah lo hi, na gah lo ahi na, tangthu Topa Jesu in a samsia hi ci ahi ve. Tua theikung a site pen Israel te in a, a saltan hun lai thu a gen hi ci. Hi in tua theikung pen bangmah gah lo, Pasian thu zuihna nei lo, Pasian a ding a mang lo, Pasian thu mang lo, gahkhiatna le nula Topa Jesu in a samsia. Tua a theikung hong hin kik takteh bang ci, hong hin kik takteh Israel pen tua a theikung a sel kikna, a tua a na gentehna maw. Tuate, ei sung enteh, genteh ding honpi khat om. Theikung in a, Matthai lian 24 a neu 32 na sungah, in theikungte en un maw, hi in amaute tung panin a, sin un, ci ahi ve, sin un. Hi-in hih theikung tawh kisai in ah Israel-te in ah a theiteh hong sel un ci dih maw, tua hun khit tak ciangin ah a sawt lo in ah khuakhal hun hong tung ding hi ci hi maw. Khuakhal hun tak ciang bang hong piang hiam cih leh theite bang hi a, a gahte lawh hun ai dia, lawh hun, a min hun hong hi ta. Hong nai mahmah ta hi, theikung hong sel ta hi ciang a bang a sawt lo a, hong gah ding, hong min ding in ah summer hong tung ding hi cia. Hi-in hih theikung a teh a sel hun pen tun June kha le, June le July, May khawng maw, tua kim teng khawng hi ci hi ve. Hi-in summer pen a nai mahmah na. Hi-in tua pen na thei un ci, theigah. Hi-in a masa in ah theikung lak, theigah lak hun pen thum vei om hi ci hi maw. Hi-in a masa theigah lak tak ciangin ah an pal i cih dan ah a limci deuh, a min baih deuh suak lo dih maw, tuate pen a thahoih deuh, tua bang a lak hun mete, tua khit takteh a hon a lak hun mete, a hon a lak khit takteh bang, tua khit takteh a hoih lo mete, a hoih lote bang cih ding cih tua om lai in cin. Hi-in a tawpna i gen nopna, hih theikungte hong sel tak ciangin ah hong khuakhal hun mete, hong nai mahmah ta hi ci. Hih a tawpna en leng, en lai leng, amah in ah kong biangno hong nai zo ta hi ci mete, tua gentehna. Hi-in Luka lian 21 a neu 29na en le lote, theikung bek hong hi nawn lo le na, a kim a pam a singkung dangte zong etkak un ci. Singkung dangte maw. Hi-in singkung leuleu pen bang hi a, Gentile mi dangte hi ci hi ve. Gentile mi dangte i gamtat dan maw, Israel-te i gamtat dan, Israel-te omzia, tua gel etkak unla, saikak un. Tua hi leh bang thu hong piang ding hiam ci zong maw. A tawpna, hih theikung hong sel mite maw, hong selna a mu, this generation cin a kilangna le, so, hih khangte in ah bang ci, beimang nawn lo ding hi ci. Hihte in ah summer a lak hun, theigah lak hun maw, tua mu ding, a siangin a gen leng Topa Jesu hong pai hun mu ding uh hi ci. Theikung i sungah bang gentehna om hiam cih leh theikung a sel hun i cih pen nidang a i gen ngei mete, i theihsa zong ahi. Theikung pen Israel in ah gam khat in ah hong din theih hun maw, Israel in ah hong nuntak kik hun, den a a sisate pen hong ciah in ah a kisamsiatsa a theikung pen bang hi leh hong hin kik hun, hong ciah kik hun hi cih tua, hong nuntak kik hun hi cih tua, a masa in ah etna maw, nam khat a singkung, theikung tawh. A nihna, a nihna a bang om hiam cih leh hih, ei kiangah bawngla, bawngla ci nidang gen kai ve maw, i Israel le hun nunung. Tua gen kai ve hi-in, hih tawh kisai in ah hih bawngla thu pen pawlkhat in ah zong tel lo. Tua nung ka sermon-na pan ah pawlkhat in hong hopih in ah bang hiam na gen nop tel keng a ci zong om. Tua tawh kisai in ah hih zong themkhat maw, ka gen beh nopna om hi. Hi-in ah hih bawngla bilbel pen a lamdang taka i theihsa mah bangin ah Texas panin ah Israel ah kituah ahi ve maw, kituah. Thu lamdang a na hih ngiat khitna pen bang om hiam cih leh hih bawngla namte pen mawhmai nadinga bangci a, a piak ding hi-in, a piak ding hi-in, a bawngla ngiat pen bang a om ding hiam cih leh a vek khempeuh a san ding, a mit san ding maw, ahi, a mit, ahite san ding, a cin zong san ding. Tununga a kituah pen amah tun siampute in ah amah bang en en ahi ve. En en in hih pen biakpiakna dingin ah a hoih diam, a kicing diam, a mul en ding, a mitkawm en ding, a manbilu tawh maw hih en dingin ah, magnifier tawh en dingin ah, a multe lakah a vom khat om leh qualify lo, meima ci lo. Tua bek nangawn. Tuate, hih ngiat pen mawhna a pua ding ahih cianga hih bawngla ngiat pen bangmah a kisemsak ngei lo ganhing hi ding. bangmah kisemsak ngei lo hi ding. A tungah zong kingai ngei lo ding, a thabu pua ding cih thada maw. A tungah zong lawng ding inah va kingai ngei ngiat lo ding. Hi in a nawn uh tak ciang zong pen amau a hih bangah a ut bang uh a hih lo ding uh ahi ve. Damtak mah ama thu mah tawh. Hih sung munah i phawk ziau ding bang om hiam cih leh, a bawngla ngiat zong na lamdang a na hihna. Hih danah a vekah a san siuseu gai ding pen thu lamdang mah om kei leh a piang thei lo ding, a mul nangawn khat zong om lo ding. Khua lamah bawng ciansong a cih na thei ngei uh tam maw, ciansong. Ciansong i cih pen a tal paak ding, a bang tengah le a thukthum paak ding, a pang paak ding, a gil paak ding, a taw paak ding. Aina, tuate nangawn pen muhak mahmah ina tua. Om zo mahmah lo. Hi in ahi a bawng ngiat a mu pen bang ci a, na lamdang na hi khin. Aw Pasian inah hong pai hun ding a naina, mete tua hi kei le bang inah a na piang lo hi ngiat nading. Hi in location, hih bawng pen koi lai-ah mawhsut nading i ci a dena. Bang hang inah koi lai biakpiakna hong pia ding hiam cih leh, Jerusalem biakinn a pualamah maw, a pualamah. Koi bangah pia hiam cih leh, hi in Jerusalem biakinn hong kilam hong zawh khit takteh Solomon inah biakpiakna inn tualah pia hi ve. Tua lim mah la dinga a na piak. I Lai Siangtho sung a tise in bel om ken maw tuate hi in, hih bawngla tawh kisai. Mai 30. Mai 30 khawng ka sim leh, hih teng maw, themkhat ei phawk ding. Kong na gelh hi in maw, ka phawk teng. Hong gelh hi. Hih ni sung munah mawhmaina ahihna bang teng om lai hiam cih leh, Leviticus Siampi Laibu a lian 14 a neu 4na en leng. Ei pau inah bang a ci tam a, hih sida cinah, tamtak sing ai tam thei khang maw hi in, hih singnamte, a na kihalte, tua biakpiakna a piak ding tak cia, hisop cinah, pukna sing ci, tua zong a pukna ci, a Lai Siangtho a ka sim ponga a pukna la thei tuan lo maw di. Tamtak ai zong a tamtak sing zong thei tuan lo. Kai cianga hih dan ma, a ci tuate scarlet wool cinah, bang hi a scarlet i cih pen a san a cihna ai maw hi in, a mulsan. Mulsan, tua hanga bawngsan a cici. Bawngsan kisam a ci maw. In, hihte pen mawhmai nadinga a kisam hi gige ve. In, Late 51 a neu 7na sim leng. David ahi diam mete. Ina bang, tamtak, bang hi a tamtak hi lo. Pukna tawh hong sawp siang lecin bang cia, ka mawhnate siang ding hi tui tawh. In, tua pukna sung pan meiman natna ahi zong maw, amau hih tui tawh sawh inah, hih banga hong sin hong sawp tak ciangin mawhmaina ngah, damna ngah maw, damna. Hihte hi a thupina. Hih in tua khite, hih a tawpna, gual tawpna en leng, hih bawngla cinah, bawngla i cih mah banga, a nu hi ding. Bawng pen nidanga mawhmaina khempeuh a a kizatna ah maw, a kizatna pen a pa kizang. Hih pen, hih ci ciat a nu kizang ahi ve, Israel ten a mawhsut nading uh. A nu bang hang, a nu panin ah nuntakna hong pia thei a na hihna, no defect, bangmah poina om lo, no blemish, liam mah bangmah om lo ding, a ngawngah bangmah kisuan ngei lo ding maw. Ina, Johan a lian 10na sim le Topa Jesu in ah bang ci a, kei in ah nuntakna ka hi hi. Bawngpi in ah nuntakna ta piangsak thei. Topa Jesu in ah nuntakna hong pia thei. Hih nuntakna limla maw. In, hihte pen koi banga hong pia lai ding hiam cih leh, dena, bawng a gawh uh tak cianga hih, a tawpna nihna hih element, typology cihna en leng. In, hih biakpiakna a piak uh tak cianga bang mawhna uh a sut ding uh hiam cih leh, sisan, misi maw, misi tawh lawnna hanga mawhna. In tua pen a si, misi tuan kei, a si, a sisa khat maw, tua lawnna hanga mawhna, mawhsutna. Tua hi in hih bawng hong go tak ciang bang piang lai ding hiam cih leh, a go ding ngiat siampi. Hei, tua siampite in zong bawng na gawh khit tak ciang bang ci, nang a tua a si pen lawng na hih cianga nang a gopa bang ci, siang nawn lo. Biakpiakna pia dinga nang pen bang ci, kifit nawn lo, na thahlup khit takteh. Tua khit tak ciang nang tua na thahlup khit tak ciang kuan nang khat a siangtho siampi khat in hong pai leuleu ding in ah bangci meihalna den a cedar singkungte tawh maw hong hal ding in ah, tua teng tawh hong hal khit takteh bangci nang tua teng man khin leuleu na ciang nang a man hi leuleu. A siampi ding na khituat leuleu cin nang a man hi leuleu. Tua khit takteh tua a bawng vu teng, a vu teng la ding in ah, a vui teng pen bang, den a i cih a si maw, a si sungah koih ding in ah, tok ding in ah mawhmai nading a, but the hyssop, ei pa tuate tawh hong theh ding, i bang a hong theh ding in ah bangci damna mawhmaina ngah ding. Tua teng pen Israel te na ngak cih takah a ngak mawhmaina ngah ding. Hih hun pen a pianthei nai mahmah ta, tua teng pen a ready i cihcih tua a naitohna. Hih in bang hun teh tua teng gen nin maw, tua teng gen nin ah, i nai cing dede kai cia a tawpna Jerusalem temple. Hih teng pen a piak khin a mawhsutna pen koi lai ah hong piang ding hi a, Jerusalem biakinn ah. Hih mawhsutna a piak theih nading a Jerusalem biakinn a kisapna maw tua. Tua lo a a hih thei lo a na hihna. Hih in tua pen Jerusalem biakinn pen tuna a kituan cil lai mete, a kituan cil lai ahihna, Gentile mite na a tuan cil lai ahihna tua a na kigen maw. Hih in hih sung munah den a hih thu teng khempeuh i gengen pen koi lai pana kimu thei hiam cih leh a tamzaw Daniel a lian 9 a neu 24 le 27 sunga thupiang ding teng ahi ve. Tua teng i sim man le maw tua a nidangte zong thei uh ahi maw tua thu teng a piang ding. Hih sung munah bang om hiam cih leh a tawpna hih biakinn sung munah bang teng piang ding hiam? Biakinn sung munah kum den a gimna lianpi sunga thupiang ding mete, gimna lianpi sungah a lang a masa ah, daihna Israel mite le tua leitung makai ci ding hiam, Satan ci mai ding hiam maw, tua in ah hong uk ding, Seven Day ten bel amau Pope ci ziauziau ven maw, i Pope ahi zong kua khat ahi zong maw, tua khat in ah hong makai ding Israel te tawh hong kipawl ding in ah kum thum le lang khit tak ciang bangci, tua pan ah amau a thukimna uh pen hong palsat ding in ah tua khit takteh Israel te tawh gal hong kido ding maw. Israel te pen kua tai ding, mountains, mual kawm, guam kawm la va pai ding in ah va bu ding. Hih thu pen bang a hong piang ding, den a kum 7 a nuai sung teng ah hong piang ding hi ci. Tua le a tua hi a kum thum, aw khat khit a kum thum a tawpna lamah tua den a i ci maw a makaipipa, Israel langpang makaipipa Satan i ci mai zong maw tua. Tua in ah bangci dih amah le amah mi hong kibesak ding maw, kei hong bia un. Biakinn sung ninsak ding. Tua in hong tung ding. Tua pen hih pan ah tua hun a cih liantak ciang a, tua hun hong tun liantak ciang Jew ten hih pan ah i langpang hi cih tua amau thei ding in ah hong gal kidona hong piang ding hi cih. A hun na na hih thu pen den a i cih leitungah tangthu ah piang ngei ve hi dan khat. Tangthu khat gen leng. Pawlkhat in ah hih thu pen tangtung khin hi, Daniel lian 9 a neu 27na tangtung khin hi a ci pawlkhat om ahi ve. Tua hang a tua dante pawl muhna tuamtuam om hang a den a i cih i patna maw thu a kilamdan totona. Ahi hang a ei pawl in ah tung nai lo hi. Hi leuleu, tung nai lo hi. Tung hi cih a na pian theih nading a bang hong om hiam cih leh tangthu ah. Hih in Persia le Medo Persia gam pen kuan a hong zo hiam cih leh, Alexander the Great mete. Tua ten ah Greek ten ci mai nei, Greek ten maw, Alexander mah a pa om ahih ciang a maw, a pa na in Greek ten ah hong zawh khit takteh Greek te hong bei. Greek te Alexander a sih khit teh bang hong om to leuleu hiam cih leh a nuai ah a tate na gam uk nawn lo in mi li in ah, bangci dah ukna li hong om ci nei maw, leitung ah ukna li hong om in, tua Syria pan a a ukpa Seleucid tua te i tua kumpi khanggui pana million khat hong khangto ahi ve. In tua pana hong khangto in Antiochus IV a cih pan tua pana Egypt tawh kisia a om laitaka galdo a a pai laitaka bang thu hong piang hiam cih leh hih kumpipa si khin ei, mete hih emperor pa si khin ei cih thu hong thang in, hong than takteh Israel gamah tua i pai mana Israel gamah hih pana bangci, bang thu piang se ama i a ut thu khat maw, siampi ding pen seh ziau aman. Ama ukna gam hi ta i cia maw, ut pa seh ziau ina tua takteh ahi pa si ei cih thu hong om takteh amah a do dinga siampite zong ama na baih tuan lo maw, ama baih hi, hi ama i khanpa deih lo cian amau zong na sim dia pai leh lawmpa na si lo ina hong na ciah kik ahih cianga hong na ciah kik in tua hi Antiochus IV hong ciah kik takteh siampi pawlkhat that mete, thatsak. Tua khit takteh pawlkhat ama thu a mang teng pen bangci, hih biakna, biakinn sungah biakna sa luisak hi mawk ei ve. In bang luisak hiam cih leh denai cih bawng keel cihte na lui luen vok na luisak ai ve. In Mali pana pai pawl in tel mahmah ding, babi ci leng maw tua de het lo. Ina Jew ten zong vok pen tua lawmpan biakna dinga halsak mawk ai cianga pawlkhat ina deih lo maw. Siampi pawlkhat ina thahlupna thuak, khangno, naupang, nupi hon pek ina thahlupna thuak maw hin. Tuate pawlkhat pen a gamdangah mete zuak ci zong, sal dinga zuak a ci zong mi 80,000 val bang that hi ci mawk a ve tua pen. Bang kum a hong, bang kum kim a hong piang hiam cih leh tua hi BC maw, BC 170 kim teng maw, tua kim tenga hong piang thu hi ci tua. Hin tua huna tena bang piang ve, biakinn sunga zeksak pen tangtung khin hi ci a pawlkhat in a um ai ve. Tua hi cianga no i biakinn ah mete biakpiakna ahi zong hong pai ding, Messiah hong pai kik ding na cih pen pai nawn lo ding hi a ci ai ve pawlkhat in. I Khristian tek a maw a um nawn lo. Tua hi cianga i upna pen a na kitukualna ei a pan a man ding danin gen leng maw, a man deuh ding a ti cia bel ding a thei tuan lo i cih dana. Ina Topa Jesu na ahi pen na na gen kik cin Mate lian 22 a neu 15 na tua na prophet gen uh Daniel maw, Daniel i a thugen biakinn sung nitsakna hun cici cia tua pen a tung nai lo a Topa Jesu na na gen ciciat ai ve. In tua cia aw ma huna a biakinn sung nitsakna pen tangtung nai lo ai ve maw? Ci en phawk hi ve maw? Hin Topa Jesu pen AD 30 kim a hong piang to ci ni ei. 30 kim a, sorry, hong piang hi lo in, 30 kim a hong si ci mai ni maw? Hin AD khit a kum 170 bang tua kim teng a na kihelna hin thupiang teng i upna zong a kilam. Tua leh ahi sungah conclusion a tawp nai tai ve. Kituak lian maw, kituaksak lian dih ve tun. Hin a tawpna bang dia a lamdanna hong om hiam cih leh thukhupna Israel pen dena i cih hong selto kik hi, gam khat in a hong piang kik hi. Dena i kammal i gen nopna bang om hiam cih leh hih a selto a nungta kik Israel a mute in a si nawn lo ding hi ci a ve. I Lai Siangtho in hih khangte na mu ding hi. Jesu hong pai kik hun, Topa Jesu, he is at the door mete, kongkhak a om hi ci. Tua hi cianga a khang en leng tun Israel pen kum 70 le kum 5 pha khin ahi ve. Nidanga Robert Thawng le hong pai lai khang khat pen kum 70 in, kum 70 val na nuntak le overstay. Aina overstay hi na, Pasian thupha grace period a om hi teh ci. In tua cia kum 70, 2048 kum a Salmon ing ka cih lian pen tua pen a kum 70 kum ahi ve. 70 cin kun. Hin tua tun kheng tai cia grace period hehpihna hun sunga i om pen ahi dana hong pai lian nia tuan liang kum bangzah om tai hehpihna kum 5 om tai ve. Hehpihna koi tan dong om ding ci kithei lo. Khang khat hih khang a Israel a nuntak kik a mu, a sel kik a mute in ah, bangci dih a, khang khat hih khangte ci ciang khang khat in tuat lecin kum 70 en a, kum 70, kum 80 zong hi thei, 90 zong hi thei, 100 zong hi thei. A nunung pen ah 120 ahi na. I Lai Siangtho sungah sim leng a Piancilna a lian 6 ah mihingte in ah no Pasian thu zui lo na hih manin ah bangci na khang uh kum 120 pha ding hi ci. Tua pan ah 120 hong ahi ve. A yang bang hong kiam suksuk ahi na. Ma, aw khat lam i tun takteh, Late lam khawng i tun takteh bangzah hi a, 70 khawng maw, 90 khawng, 100 khawng hong pai ahi ve. Tua hi ciang bangtan hehpihna om ding, 70 bal kheng khin ta. 76 hih hehpihna hun hong tung. Tuate dena i cih a nihna i etna bang om hiam cih leh, a bawngla, hih bawngla pen biakpiakna a kilui theih hun ding pen kum 3 a pha khinsa hi ding hi ci. Kum 3, tua masiah a neu zaw leh, a nau zaw leh biakpiak nadinga qualify lo, ham nai lo, ngek lo, laisuak lo diam aw hin. Hih pen 2021 i Covid khit a a kituah ai maw, September kha a kituah in. Tua in ah kum 1 gual teng pha hi, kum 1 val deuh pawlkhat om hi ci. Tuat lecin kum bangzah pha te a 2001, 2, 2, 3, tuma hun a kum 1 le kum 3 hin. Pawlkhat pen bang hi a biakna a dinga a ready ta na. Ready ta maw kai ve, ready ta. Tua ciang na khempeuh piang thei ci ci maw tun, rapture zong hong piang thei ci. A na nai toto na. Priest kua den ai ci, amau mawhsutna, mite mawhna tawh hong sil ding ci. Dena tamtak sing i ci ai zong, hi, tuate tawh hong sawp dingte pen, a mi kua man khin ready, amau a siam luai ta hi, ahi ding bek a ngak, a hun tun ding bek a ngak. A tawpna bang, biakinn, biakinn kisam. Tua biakinn hong tun ding, a biakinn zong, a pawlkhat in ah lam nuam, a lam nading teng kibuai. Pawlkhat in ah, ahi a, a mun tektek zong kisam kei, a mun dang a lam thei. Ci ai zong maw, tua ai zong, tua tampi tak om, tua upna tuamtuam. Hin hih pen, hih teng in ah bang hong gen hiam cih leh, a nai mahmah na le, lam khat a dena khanggui tawh en leng, kum 70 tawh en leng, hehpihna sung bek a om hi lai na. Ai na, hih a biakinn tawh en leuleu le hang, a biakinn lam pen kum langa zo thei lua ei ve, a manlang lua. A hoih khol lo lam le zong bitsa man thei maw hin, kum langa zong piang thei. A tua zong hi thei. Tua khit teh a bawng a ding zong en leng bang ci, ready hi mawk ai ve a kum. Tua ciang everything is ready hi pian mawk in ah, dena i ci a theikung a en leu, theikung lak hun hi leh, summer hong nai hi ei na. Summer hong nai, summer bang teng tung ne, tun spring a tung ta ve. Spring a tung ta te, summer taktak khawng te, heu, rapture khawng hong tung mai kha tam ci maw tua. Upmawh a huai ahi na. Hin hih pen, 100%, tua tuni a ka thugen pen 100% man hi ci tua a gen hi lo maw hin. Rapture a hong pai baih dingte i upna, i lametna. Pawlkhat in ah, ei Lai Siangtho sungah tua hun a tung dia ci phot ve cin, a ngakngak zong pawlkhat om maw hin. Bilbel ah ei a a man kei leh dena i ci kuate a kituah ding hiam cih leh, gimna lianpi hong tun leh, rapture lang kila lo ahih cianga, ka Lai Siangtho sim pha kik ning ei, kia man pha kei, gimna lianpi sungah koici om ding ka hiam ci i sim kik kul ai ve tua dana. Ai na, ei bek pen kimansak kei lo, tun bel hong tung lian nai lo ahih cianga man zong kisa ca ang, tu zawh kum a bang khawng ciang tun kei leh, ka Lai Siangtho sim dan man pha kei ei, kipan pha kik ning ei. Gimna lianpi hong tung leh hih gimna lianpi sungah koi bangin ah gamta ding, nungta ding ka hiam cih, tua i gen toto ding. Mete tua teng a gen hi nei leh, genna khempeuh Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Tawpna thungetna hong nei ning. An nek thunget kiseh tuan kei mete. Tua tawh zom zo ziau ning maw. A siangtho vanglian ka biak uh Pa Pasian, tuni-in ah ka gen thute khempeuh uh nangma nong pai ding a nai na hi zongin, na thu nungtate in a manin uptakin nangmah in zong biaktak Pasian na hihna le kong ngakpih uh Pasian na hihnate Topa tuni-in ah ka genkhiatnate tungtawn uh panin ah ka lametnate hong kipsak semsem zaw ta in. Pa Pasian, ka hunte uh nuamtakin ah nong zawhpih manin ah zong lungdamnate kong ko uh hi. Nek le dawn ah Topa, nekna dawnnate khempeuh ah cidam thahatna hong pia inla, hong paikhiatna sum le paite khempeuh ah hong piakhia mimal kim khat ciat zong thupha hong piaksak ta in. Jesu khat bek min siangtho suangin thu teng kong ngen uh hi, Pa Pasian aw.